nazywam się Kuba Wojciechowski, pochodzę ze wschodu Polski, z Siedlec. Tam się wychowałem. To są moje rodzinne strony. No pomyślałem sobie, że jest to duch literacki, duch poetycki, jesteśmy w domu książki. Także chciałem kilku ważnych dla mnie poetów i współczesnych, i dawnych przywołać. Także do niektórych wierszy powstała też muzyka, muzyka była tworzona przez autorów tekstów. No jeśli chodzi o moją aktywność, jeśli chodzi o temat tej piosenki poetyckiej, ja najczęściej tego zwrotu używam, to najbardziej angażowałem się w organizację Wieczorów Pamięci Jacka Kaczmarskiego. To był gdzieś mój taki mentor, jeśli chodzi o różne sfery tak naprawdę, o kulturę, o historię. Też uczyłem się historii na piosenkach Kaczmarskiego. Także on mi towarzyszył w zasadzie od podstawówki. No i ujmował mnie też swoją ekspresją, swoją jakby różnorodnością też, bo w swojej twórczości miał też okresy i takie buntownicze, i te takie liryczne. Także dzisiaj troszkę też może będzie mieszanka różnych emocji w tych utworach, chociaż bliżej jest mi do tych lirycznych, do tych sentymentalnych. Także dzisiaj będzie trochę Kaczmarskiego. Jako, że jesteśmy w pogranicznym Cieszynie, pomyślałem, że nie obędzie się bez czeskich autorów. Niektórych gdzieś tam też czasami tłumaczę czeskie rzeczy, których nie ma dostępnych. Też przy pomocy moich czeskich przyjaciół, bo też tu w Bochuminie, w Olomoucu mam przyjaciół. Też w sumie dzięki jednemu z przyjaciół z Bochumina się zaczęła moja czeska, tutaj pograniczna też przygoda. Także regularnie odwiedzam właśnie ten region morawski, śląsko-morawski. No i tak jakoś się złożyło, że moi ulubieni wykonawcy czescy też są z tych okolic, także są spod Olomouca. Także dzisiaj pojawi się też Karel Kryl, pojawi się Jaromir Nochawica, też cieszynianin też tu pomieszkiwał z tego, co mi wiadomo, w czeskim Cieszynie. Pojawi się też Karel Plichal. No i troszkę polskich, dla mnie ważnych poetów. Będzie Adam Struk, będzie Szymon Podwin, to z takich współczesnych. Szymon Podwin, twórca takiego salonu Jacka Kaczmarskiego. No i Antonina Krzysztoń, która też jest ściśle związana z poezją czeską, jako że na przykład przetłumaczyła ważne wiersze Karela Kryla. Dobrze, także myślę, że możemy sobie zaczynać na brusie. Tak, teraz odniesienie do trylogii. Pojawia się pan Kmicic, utwór, który też często był wykonywany na wieczorach Jacka Kaczmarskiego, na krakowskich wieczorach. No też myślę, że dla wszystkich zaznajomionych z trylogią odniesienia nie będą zagadkowe. Pan Kmicic. Milcze zęby, bo dziś zimę, groźnie garść opuszkiem twórczy, gniew zawody, wichru z rymem, dzika radość, lot jaskółczy, czym to czym, zapadła chlamka, puścić kura poza ściankach. Hej, kto szlachta za Kmicicem, hejda, po Motowicze. Hej, kto szlachta za Kmicicem, hejda, Montowicze. Ciągam kule między oczy, krótką rozkosz dać się korkom. Powie kto się na patoczy i już stop kulą pachołką. Potem picie do błędu, studnia śnieg, my z tobą jędruś. Hej, kto szlachta za Kmicicem, hej, dana, po Montowicze. Hej, to szlachta za Kmicicem, hajda, na, bo
na krzyż przysięga, tak krucyfiks cyrografem, tak oddala się poleńka, rządzę się chłoszcze batem. Za to swoich siec czy obcych jedna praca, za mną chłopcy. Hej, kto szlachta za Gwicicem, hajda, po Mądowicze. Hej, kto szlachta za Gwicicem, hajda, po Mądowicze. Wreszcie lek na duszy blizny, Polska suknem radziwiła, próg prywatny, próg ojczyzny. Niespodzianka jakże miła, los sumienie panny w stratę, wynagrodzi spór z magnatem. Hej, kto szlachta za Gwicicem, hej, rana, po Mądowicze. Hej, kto szlachta za Gwicicem, hej, rana, po Mądowicze. Jasna góra, czas pokuty, trup, trup, Gwicic strzela z łuku, klasztor płaszczem, zasnuty, szwedzkich armat w strasznym huku. Jędrek się granatem bawi, ksiądz Kordecki błogosławi. Hej, kto szlachta za Gwicicem, hajdana, po Mądowicze. Hej, kto szlachta za Gwicicem, hajdana, po Mądowicze. Jest nagroda na cierpienie, kto się śmieli, ten korzysta. Dawnych grzechów odpuszczenie, król Jędrkowi stronie ściska. Masz Tatarów, drogę ruszaj, raduj Boga, że ziął w Prusach. Hej, kto szlachta za Gwicicem, hej, rana, po Mądowicze. Hej, kto szlachta za Gwicicem, hej, rana, po Mądowicze. Krzyż ojczyzna, Bóg prywata, warchą w oczach zmienia skórę. Wierny jest jak topór kata i podobną ma naturę. Więc za słuszną sprawność ręki będzie ręka i oleńki. Łaska króla, dworek dzieci, szlachcic co przykładem świeci. Hej, kto szlachta za Gwicicem, hej, rana, po Mądowicze. Hej, kto szlachta za Gwicicem, hej, rana, po Mądowicze.